Шайхул-Ислама Ибн Таймия, Дела реза хила цунна, оцо аьлла: «التوبة نوعان، واجبة ومستحبة». Тоба шин декъе ду аьлла. Важиб долуш дерг ду, стага обязательно дан дезаш. Мустахьаб долуш дерг ду, стага и тоба дича дика долуш дерг. والواجبة هي التوبة من ترك مأمور أو فعل محظور. Важиб долуш долу тоба иза муьлхарг ду? Стага шена амру дина, тӀедиллина долуш дерг цо и ца деш дитарца, я ма де аьлла долуш дерг цо дарца. И ши хӀума цо дарца, муьлхха а волуш волу стагана тӀехь важиб ду тоба дар. وهذه واجبة аьлла цо, иза важиб долуш долу тоба ду. والمستحبة, ахь тоба дича дика долуш дерг, иза муьлхарг ду? هي التوبة من ترك المستحبات وفعل المكروهات. Ахьа дича дика долуш дерг, и дан а ца деш, ахь дитарца а тоба дан деза ахь. Иза дика ду ахь тоба дар, хьуна тӀехь дац иза, делахь ахь тоба дича дика ду. Иштта ахь ца дича дика долуш долу хӀума, ахьа иза дарца а тоба дан деза ахь. Ахь ца дича дика долуш дерг, ахьа и дар бахьана долуш. Ахь ца дича дика долуш дерг, ахь дар бахьана долуш, ахь тоба дича, иза мустахьаб ду аьлла цо. Делахь ахь и ца дичий хьуна къа хуьлуш дац иза, ахь тоба дича дика долуш дерг ду. Иштта шин декъе декъна-кх Шайхул-Ислам Ибн Таймия, Дела реза хила цунна, тоба.